Songon na marluga di tao, unang hita so
ban di pinggir dalani. Dang nay HP baalay parsoduk ni Opung Mariay. Paju pahon jo audohot si Veronicay. Ay lomorohan inong na parumen na malo bahasa Inggris. Bahasa Inggris sa otik boydo. Sada kalimat Bluetooth device has connected successfully. Marsak matutu Opung Maria. Gabe lupa mandok oras. Marsak matutu Opung Maria. Gabe lupa mandok oras. Ay nunga connect Bluetooth turo haki. Marsak matutu Opung Maria. Gabe lupa mandok oras. Ikanda ho Veronica ito. Veronica natibo na somal maro skincare. Bukan yang itu tapi yang suka makan mie gomak di pasar. Paju pahon jo audohot si Veronica ay lomorohan itu langi. Hela na malo mar konten. Bahasa Inggris sa otik boydo ba sada kalimat. The Bluetooth device is ready to pair. Goyang mahamu tulang gabe lupa bana manambalban. Sada dua tolu. Goyang mahamu tulang gabe lupa bana manambalban. Ay nunga ready to pair. Holoki tu boruna. Goyang mahamu tulang gabe lupa bana manambalban. Tabi maju di hamu donga tubuh Veronica onunga gabe viral di sosmed. Bukan karena cantiknya tapi karena Inggris nai. Jupang di manogot good morning didong ibana. Disuruh mangan please insert the charger. Didong ibana tumasay tabo begeon. Songon lagu disco batak. Bluetooth inunga connect alay signal mukbang lono. Marsak matutu Opung Maria. Gabe lupa mandok oras. Ay nunga connect Bluetooth turo haki. Goyang mahamu tulang gabe lupa bana manambalban. Ay nunga ready to pair. Holoki itu boruna. Bluetooth device has connected successfully. Coba sada kalimat low battery please charge. Waiting for connection. Device disconnected. Gabe putus cinta. Itanda ho Veronica ito. Ikontak daun mudo ibana. Boru ni rajai. Alay molo paju pangunang lupa dokon. Please turn on the location. Asa unang liluho mga lului. Alamat ni ibana. Pusing mahita sude. Gabe lupa mambahen kopi. Hay Bluetooth ni si Veronica nunga. Searching musik Veronica. Itanda ho
Connected. Itanda ho, abang nagatengi, abang namabuhan motor na biasa lewati, abang namambahin konten di TikTok na virali. Dang naihape ba, alay dongan-dongan ni inongi, pajupahon jowaw dohot si abangi, ay lomorohani damangi, hela na malomar Inggris, bahasa Inggris sautik, boydo, sada kalimat, the Bluetooth device is seeking for connection. Tersenyum mainongi, gabe lupa mambayan tes manis, oras, oras, oras. Tersenyum mainongi, gabe lupa mambayan tes manis, ay nunga seeking rohaku, tua bangi. Tersenyum mainongi, gabe lupa mambayan tes manis, sis, sis, sis. Itanda ho, abang nagatengi, abang najago editing, namambahin videoi. Bukan yang itu tapi yang suka numpang wifi di kode. Tata papa jupahon jowaw, dohut si abangi, ay lomorohani damangi, hela na high frequency, bahasa Inggris sautik, boydo, bahasa da kalimat, Bluetooth is pairing, please wait a moment, goyang mahamu tulang, gabe lupa mangatuk tagaring, sada, dua, tolu. Goyang mahamu tulang, gabe lupa mangatuk tagaring, ay nunga, wait a moment, holok kutu si abangi, goyang mahamu tulang, gabe lupa mangatuk tagaring, in. Tapi majori hamu dongan magodang, Veronica Onunga gabe, Lady of Bluetooth. Bukan karena cantiknya tapi karena sinyal naik. Dumodom Ibana, sleep mode activated, Dido Ibana, molo ditogu tangan na, device is pairing, Dido Ibana. Tung masay tabo begeon, songon lagu remix Batak, sinyali nunga kuat, alay paket nunga mokol, mid top habis. Tersenyum mainongi, gabe lupa mambayan tes manis, ay nunga
password. Asa unang sembarang konektu rohani iban using mahita sude gabe lupa mambahan ibdahan ay sinyal isi abang inunga lobet muse Veronica itanda ho abang nagatengi tanda ho itanda ho abang nagatengi. Your connection is lost. Oras, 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 Tinggil do ito para binagaki di suarani holomi lalap do mawas rohaki manjalo holomi takas ni para kelmito namambahen lao suha tangan ni di bagas rohaki ay soaron be nagabe panggating Horona boy paturehon salaki molotong pe hurang tangi au dinanidok ni dang nagabe humurang sayak kutuo hai tar somong bitang do torang ni rohaki lobi si
Rap manaon malerap bosuran mangandohita HP saonari tading namai gabe kenangan Tungso urip budo itu Tungso boto hiando Naikon marsirang hita na dua
patupaw kunian tulomoni roham halay taring doa walani sitaw noni masay lumun huhilala di parngolu akon ganu borngin hu pikiri mangingot nasipi suara manggora goarhi aleina handigan do dapotu hase angoluon holani ludo inang patu joloni dalaki halay holong ni rohami saitong huingot do gabe bohal hu mangalului ngolu di bari baho ninang boasama songonon ngolukon di budi jabui ho mangalopit tangan mi gomos ni tani ang mi say mandongani anak mon marsinod ang diroha ng pemaraburi lumi anakku unako marsak ninaho inang boasama songonon ngolukon manete kiluki lungun ni rohaki aleina Jupang manuaing tikina mangulahon podami nang pepinak sa ngoluona sa mubawinang dadani huton be lomoni rohaki sudehu arsakon dinadaw siako huingot di pabor hato anak mon dia pusi hoi luki alay saonari nang gabeda au siako tarlobi saonari on hasit ning olukinang pai mai mahon bisar ni panodang nati uri marjang awinang martangi ang au tutuhani asa dapot parsa ulian dinadaw au sian holo
Hunang beito, hunang sairo beho tulambuki, haidang marnida ito, dang marnida bero haki, nunga mate honongi. Lului mana boy, na boy manganjuro hami. Hayang goa unung ajora dan sanggup beito membahe ko gabe harapan di bagasan rohaki. Saema sude holan namar gabus lupahon maito hunang besa ingoti. Hai bagas beholoki nunga hulu pahon sude nunga be mabor iluki hasid nai dan sanggup beau manganju-anju dan sanggup beau pai huti-huto tumpe hasid roha molodao siang lambung mi halai umat sitan dope molorap dohoto halai sai holan namar gabus gabe tata doro haki. Toho memang todo itu naholongan autuho hasid domolodao dao sian haholongani alai umacitan domolo hutaon di lambung mi halai sai namar gabus do diulaho mambayan hirana somararga holoki dang na sahali dang na dua hali di bahe ko au malito
Hodo ito Nami andiro aku sa hodo Sian bagas roha holaku natinodo Hot madiroha Damu badang moru Molotung sogoroha malena uli lagu